Ҫулсеренех пушарсенче, ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ синкерлӗ лару-тӑрура, ҫул ҫинче пулнӑ аварисенче, шыв ҫинчи инкексенче чылай ҫын пурнӑҫӗ татӑлать. Шар куракансене пулӑшас тӗллевпе инкекрен сыхланма хӑнӑхтарас енӗпе ҫӗршывра ҫамрӑксем валли ятарлӑ центрсем йӗркелеҫҫӗ. Кунашкал ресурс центрӗ халӗ Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче те пур. Хӗрлӗ хӑю вырӑнне пралук, хачӑ вырӑнне гидравлика таткӑчӗ. Ресурс центрне уҫнӑ май Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов кунашкал ятарлӑ вырӑн Раҫҫейпе те 11 ҫеҫ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Енре ӑна уҫма вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн федераци бюджетӗнчен 11 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗрентӳ пӳлӗмӗнче ытларах теорие тимлӗх уйӑраҫҫӗ пулсан, урамра вырнаҫнӑ лапамра вара практика ҫине пусӑм тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши оборудование те ҫӳлӗксем ҫинче мар, ӗҫре кӑтартаҫҫӗ. Халаппа килӗшӳллӗн нумай хваттерлӗ ҫуртӑн иккӗмӗш хутӗнче пушар тухнӑ. Инкеке сирме ҫӑлавҫӑсен вӑхӑт нумай мар. Йӑнӑшма ирӗк никамӑн та ҫук. Унсӑрӑн ҫын пурнӑҫӗ татӑлма пултарать. Ҫакнашкал майпа колледжра пушар хӑрушсӑрлӑхӗн специалисчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Республикӑри волонтерсене те, кӑмӑл тӑвакансене те пурнӑҫра тӗл пулакан инкек-синкекре пулӑшу пама вӗрентеҫҫӗ. Центрта ҫакна валли мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Ятарлӑ тумсенчен пуҫласа тӗрлӗ техника, аппаратура таранах. Паянхи кун ӗнтӗ районсенче тата хуласенче волонтерсен ушкӑнӗсем нумай, вӗсем пинте ҫиччӗр ытла. Но анчах та вӗсене вӗрентмесен, вӗсем ҫак ӗҫе туса пыма хӑйсен вӗренсе пымалла. Ҫавӑнпа та пӗрлӗхлӗ пулса эпир ҫак ӗҫе вӗренсе пыма пултаратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах эпир те хамӑрӑн службӑра, шыравпа хӑтару службинче вӗсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Пирӗн специалистсем кунта килеҫҫӗ, вӗсене кӑтартаҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ, вӗсемпе пӗрле ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Андрей Павлов пушар хуралӗн ӗҫченӗ пуласшӑн. Колледжра виҫҫӗмӗш ҫул вӗренет. Ресурс центрне йӗркелесенех яваплӑ яша отряд командирне суйланӑ. Эрнере виҫӗ хутчен ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Мӗн пӗлнине ӑсталӑх класӗнче ыттисене вӗрентеҫҫӗ. Уҫнӑ хыҫҫӑн эпир уже 40 мероприяти ирттертӗмӗр. Ача-пӑчасене вӗрентетпӗр, шкулсене ҫӳретпӗр, мастер-классем кӑтартатпӑр. Ачасене вӗрентетпӗр, ҫӳхе пӑрсемче тухмалла мар, пушарсем ан пулччӑр тесе. Практикӑра эп пулнӑ главный управленинче стажировка тухнӑ. Унта эп государственный противопожарный надзора лекнӗ пулнӑ. Унта пир пӗр уйӑхлӑха хутшӑнатпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.